Mbuo gorngv taux, ih hnoi se gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo maaih i norm buoqc zaangc. Mbuo zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc mbuo nyei, gorngv mbuo nyei ong-taaix fai mbuo zaangc mienv zaangc ziex nyungc yiem zinh ndaangc daaih. Liuz cingx daaih mbuo maaih deix taux naaiv deic-bung, maaih deix yiem Laauv deic-bung, maaih deix yiem Janx-Taiv deic-bung, cingx daaih sienx Yesu daaih, benx mbuo tiuv mbuo nyei loh buoqc zaangc daaih. Mbuo zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc hnangv I^saa^laa^en zinh ndaangc nor, zinh ndaangc ninh mbuo mv baac daaih hnangv nor. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung 400 hnyangx lungh ndiev naaic, ninh mbuo zaangc taux I^yipv Deic-Bung nyei jaax-zienh maaih ziex nyungc. Zaangc taux I^yipv Deic-Bung nyei janx nyei zienh, taux I^yipv juangc jienv baaix ninh mbuo miuc-fangx la'haaix ziex nyungc. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih yangh naaic cuotv daaih, cingx daaih haih hiuv duqv ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh se ninh mbuo duqv buatc, duqv jiex koiv-siqv, jiex koiv nyei ziangh hoc ninh mbuo cingx daaih duqv buatc zien Tin-Hungh. Yiem I^yipv Deic-Bung wuov zanc ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, kungx hiuv duqv deix baav ninh mbuo nyei zinh ndaangc nyei dauh baav sienx hnangv. Yangh naaic ninh mbuo duqv buatc liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo bieqc deic-bung-huaang daaih 430 hnyangx yiem naaic deic-bung-huaang naaic. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaic hoqc hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun maa^naa biouv ninh mbuo nyanc yaac yiem naaic deic-bung-huaang naaic. Bun ninh mbuo yiem naaic hoqc hiuv taux Tin-Hungh. Loh buoqc zaangc I^yipv nyei yiem naaic ninh mbuo zuqc guangc loh buoqc zaangc nyei jauv, cingx daaih hoqc hiuv Tin-Hungh, daaih gan Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei leiz, cingx daaih duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc hoqc gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc Singx Nzung Sou oc, 81 zaang oc, mbuo buatc da'luoqc mingh taux 10 dingc yiem naaiv ninh gorngv, Yie zorqv meih mbuo nyei nyiex nyei hniev nyei ga'naaiv bouh njiec. Yie zorqv meih mbuo nyei buoz bouh nyei ndaan bungx njiec, bungx njiec mingh. Ninh gorngv zuqc maanc, zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc meih mbuo heuc yaac njoux meih mbuo, yie yaac njoux meih mbuo. Yie yiem mbuonx mba'ong mbui nyei dorngx dau meih mbuo. Ninh gorngv, yie yiem Me^li^mbaa Wuom seix meih mbuo. Ninh gorngv, yie, O yie nyei baeqc fingx aah! Muangx yie kuinx meih mbuo, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ninh gorngv, feix duqv meih mbuo muangx yie nyei waac, yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx maaih nyiec nyei zienh, maiv dungx gueic njiec baaix, ninh gorngv, baaix ganh fingx nyei zienh. Ninh gorngv, yie Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh meih mbuo cuotv I^yipv wuov dauh, dorh meih mbuo cuotv I^yipv wuov dauh oc. Meih mbuo oix zuqc, ninh gorngv, morngx nzuih hlo nyei, yie ziouc uix meih mbuo beuv oc. Mbuo muangx daaih Ging-Sou naaiv, loz Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh gorngv deix waac maaih buo biei joux yiem naaiv bun mbuo yietc zungv caux jienv hiuv caux jienv haiz. Ninh gorngv heuc mbuo da'yietv, ninh gorngv mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Gorngv taux loz buoqc zaangc caux siang-buoqc zaangc nyei jauv, maaih deix mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv maiv haih guangc, maiv ndutv, mienh muoz-doic. Gunv meih sienx ndongc haaix lauh mv baac meih mv za'gengh gan Yesu nyei leiz, maiv gan Ziouv Yesu nyei waac, mbuo maiv haih guangc ndutv mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv ndongc haaix yaac oix mingh aqv. Mingh liuc leiz deix mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv meih mbuo zuqc muangx yie maah! Meih mbuo nyei hniev nyei ga'naaiv zinh ndaangc mbuo bouh wuov norm ndaan naaic, mbuo dorh nyei mbuo nyei loz ga'naaiv buoqc zaangc hungh louh fai ziex nyungc yie tengx mbuo zorqv njiec mi'aqv. Mbuo ih zanc aengx dorh daaih liuc leiz. Ninh gorngv taux mbuo zuqc guangc nzengc mbuo nyei loz buoqc zaangc nyei jauv. Ninh gorngv Se gorngv meih mbuo guangc nzengc nyei, mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv dongh mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, yie tengx meih mbuo. O, aamen nyei fai? Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Se gorngv meih mbuo buangh nyei ziangh hoc, yie loz buoqc zaangc nyei jauv mbuo guangc nzengc, yie yiem haaix, yie wuov mbuonx gu'nyuoz zuov jienv wuov mangc jienv meih mbuo, goux jienv meih mbuo, ndortv naanc nyei ziangh hoc yie tengx meih mbuo. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo yiem I^yipv Deic-Bung buoqc zaangc nyei jauv naaic maiv horpc Tin-Hungh, beiv duqv meih mbuo muangx nyei waac maah! Ninh gorngv taux dongh daaih Ging-Sou ninh gorngv, beiv duqv mbuo muangx nyei waac, yie oix dorh meih mbuo, yie oix uix meih mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem deic-bung haanz aah, mbu'ziex 40 hnyangx aqv. Deic-bung huaang naaic maiv maaih haaix nyungc nyanc, deic-bung haanz naaic maiv maaih haaix nyungc, zuangx yaac mv cuotv, ndau yaac mv benx, maiv haih zuangx mv cuotv haaix nyungc. I^saa^laa^en yaac maiv dorh nyim yiem I^yipv Deic-Bung daaih nyei ziangh hoc, taux naaic ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Tin-Hungh uix ninh mbuo yiem naaic mbu'ziex 40 hnyangx. 40 hnyangx, Tin-Hungh uix ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh bun ga'naaiv nyanc ninh mbuo, bun maqnaa ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo aengx ngopv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aah, meih mbuo buatc yie mbuo kungx nyanc maqnaa se yiem duqv jiex fai? Tin-Hungh gorngv, mbuo nyanc haaix nyungc, mbuox daaih yie dorh bun mbuo. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo yiem I^yipv Deic-Bung wuov, yie mbuo zoux nouh zoux gauv, mv baac yie mbuo duqv nyanc gauh longx jiex. O, yie mbuo yaac duqv nyanc yiem wuov I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh gorngv, yiem naaiv mingh mbuo duqv orv nyanc aqv. Tin-Hungh bun norqc naaiv njiec daaih, bun ninh mbuo zuov mingh zorqv norqc daaih hlauv nyanc. Yiem naaic ninh mbuo duqv norqc nyanc, duqv orv nyanc caux jienv. Tin-Hungh gorngv, yie uix meih mbuo ndongc naaic lauh, mv baac mbuo corc maiv kangv guangc loz buoqc zaangc nyei jauv. Tin-Hungh yungz mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei loz buoqc zaangc nyei jauv corc yiem jienv mbuo nyei maengc nyei nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux haaix nyungc mbuo corc longc mingh jangx taux ei jienv loz buoqc zaangc nyei jauv, muangx loz buoqc zaangc nyei leiz gunv jienv mbuo. Corc se maiv kangv guangc maiv zeiz. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo youc haaix dauh? Maaih deix maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo aengx mingh youc loz buoqc zaangc nyei jauv, yaac aengx heuc mienh daux gaux Tin-Hungh. Mbuo gan i nyungc loz buoqc zaangc, Tin-Hungh gorngv naaiv maiv horpc meih mbuo nyei waac, maiv horpc hnangv nor. Feix duqv meih mbuo muangx yiem zaah. Feix duqv meih mbuo muangx yie nyei waac, yie oix dorh meih mbuo cuotv wuov zanc I^yipv Deic-Bung wuov. Hnangv haaix nor muangx nyei waac wuov zanc, mbuo ih zanc yaac oix zuqc hnangv haaix nor muangx. Mbuo jiez gorn hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo cingx daaih gorngv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc sienx dingc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo zuqc sienx wuonv caux sienx dingc. Liuz Tin-Hungh ganh liuc leiz mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh mv zeiz zuqc cuangv mbuo nyei naanc zingh naaiv. Yiem mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc taux ih hnoi fai yiem naaiv mingh nqa'haav hingv naaiv, maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc aah buangh haaix nyungc nyei fai? Mbuo mv haih hiuv aqv. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv gorngv meih buangh haaix nyungc nyei yiem naaiv mingh nqa'haav hingv. Tin-Hungh mbenc jangx, se gorngv meih muangx nyei waac, yie hnangv nor mbenc jangx njoux meih mbuo nqa'haav hingv nyei. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh, mbuo Tin-Hungh oix laengz ngaengc waac gorngv, yie oix njoux meih mbuo, yie oix njoux meih mbuo yiem maaih naanc zingh nyei ziangh hoc. Mbuo hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo oix bun Tin-Hungh njoux mbuo yiem mbuo buangh naanc zingh nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor muangx oc. Yiem naaiv deix Ging-Sou mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc Ging-Sou Matv^taai Sou, mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux gorngv, o, Tin-Hungh hoic mbuo sienx ninh naaiv da'gaengh kouv haic weic haaix nyungc? Maaih deix ziangh hoc mbuo haiz kouv haic sienx Tin-Hungh nyei jauv haaix nyungc. Leiz-baaix hnoi yie horpc zuqc yie mbuo mingh nziaauc, mingh zoux ziex nyungc, mingh dongh wuov yie mbuo oix zoux nyei jauv yie mbuo mingh, mv baac haiz maaih diuc hnyouv oix zuqc mingh ceng Tin-Hungh, haiz jangx mv mingh nor, ninh mbuo bieiv zeiv yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv a'hneiv yie mbuo nyungc. Yie mbuo haiz maaih norm dorngx kaav jienv yie mbuo nyei hnyouv nyungc. Mbuo haiz hniev haic bun mbuo haiz nyiemz dongh joux waac, cingx daaih zuqc mingh ceng Tin-Hungh. Maaih deix mbuo daaih ceng Tin-Hungh mv baac mv zeiz gorngv oix ceng Tin-Hungh bun Tin-Hungh a'hneiv, mv baac mbuo daaih leiz-baaix dorngh bun dengv bieiv mienh a'hneiv mbuo hnangv. Naaiv mbuo dorngc norm dorngx naaiv. Mbuo mouz dauh mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo yietc zungv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv mv norm dorngx jienv taux bun mbuo, mbuo daaih ceng Tin-Hungh bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc nor, mv norm ndaamv mbuo maiv hniev bun mbuo yietc deix. Mienh muoz-doic, mbuo mangc deix oc. Mbuo mangc deix aac, Matv^taai Sou 11 zaang nyei 18 mingh taux 30 yiemc ninh gorngv taux, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv maah! Yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Ninh gorngv, zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv zuotc yie nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Ninh gorngv, weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Tin-Hungh gorngv hnangv nor. Se gorngv mbuo za'gengh maaih mv norm sienx fim nyungc, mbuo za'gengh maaih mv diuc hnyouv nyungc, mbuo haiz Tin-Hungh nyei ndiangx-gaaz heng nyei, mbuo daaih leiz-baaix dorngh mbuo yaac haiz maiv youx, yaac haiz a'hneiv nyei. Jiu-baang zoux nyungc mbuo yaac a'hneiv nyei nyungc. Se gorngv mbuo mv duqv mv deix Tin-Hungh nyei sienx fim nor, mbuo haiz aqc haic bun mbuo daaih leiz-baaix dorngh weic haaix nyungc. Ih zanc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv, yie mbuo maiv oix sienx Yesu se weic haaix nyungc? Weic zuqc leiz-baaix hnoi yaac zuqc mingh ceng Tin-Hungh. Zuqc mingh taux ceng jienv jiex yaac oix zuqc bun nyaanh nyei nyungc. Mienh muoz-doic, daaih leiz-baaix dorngh mbuo mv zuqc bun yaac duqv nyei. Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv hnamv taux gorngv meih mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh ceix fuqv, se gorngv mbuo hnamv taux gorngv mbuo maaih qaqv zoux gong cingx daaih haih duqv nyaanh, mv deix qaqv Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo mv zeiz hopv energy tengx mbuo, mv baac Tin-Hungh bun energy nyei qaqv tengx jienv mbuo maaih qaqv zoux gong. Mbuo duqv daaih mbuo hiuv gorngv mv deix fuqv naaiv Tin-Hungh ceix bun mbuo naaiv. Mbuo bun ndortv-faamv benx haaix nyungc? Yiem meih oix, meih oix bun mbu'ziex maiv leiz. Maiv leiz hnangv dieh norm leiz nor gorngv taux gorngv zuqc hatc jienv bun mbuo naaiv, mbuo mv zuqc maaih leiz hnangv naaic. Yiem meih nyei hnyouv, meih oix bun mbu'ziex meih buangv hnyouv bun mbuo wuov horpc duqv horpc nyei. Se gorngv meih gorngv, o, ih hnoi yie mv maaih, ok, mv benx haaix nyungc. Ih hnoi yie mv maaih mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh buatc meih mv maaih nyei jauv nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh jiu-baang mienh gox, ninh daaih taux nyei biauv daaih njaaux taux gorngv fongc horc nyei jauv. Ninh gorngv mbuox yie, meih oix zuqc funx meih ganh nyei biauv zong oc. Meih zuqc hnamv gaax meih bun fai faaux bill mbu'ziex, hnamv gaax meih nyei insurance mbu'ziex, meih bun meih nyei nyanc hopv mbu'ziex, zengc deix meih zorqv deix cuotv daaih fongc horc duqv. Se gorngv meih haih fongc horc, meih haih laaix fongc horc liuz, mv gaux nyanc ni, meih seix liuz mv gaux nyanc mv benx haaix nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh norm ndaamv naaiv hungh heic nyei, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyungc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, maiv maaih norm sienx fim gengh hniev nyei nyungc norm ndaamv naaiv. Mv baac yie maiv oix gorngv taux bun norm ndaamv meih mbuo hniev jiex ndaangc. Liuz, hnangv nor mienh muoz-doic, liuz nor mbuo aengx mangc jiex da'nyeic joux waac, ninh gorngv mbuo gapv zunv doic zoux leiz-baaix nyei jauv. Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv, mbuo haaix jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz aqc deix mbuo, weic zuqc mv daaih yaac haiz, maaih deix mbuo yaac haiz haaix jangx yie haiz ndaam norm ndaamv. Yie ndaam norm benx zunh doz mienh fai, benx jiu-baang mienh gox fai, benx dengv bieiv mienh fai, dengv bieiv fai mbuo gu'nyuoz liuc leiz, gu'nyuoz jiu-baang norm nziouv hmuangx nyei mienh, maiv daaih mbuo yaac haiz weic norm mengh naaiv mbuo haiz oix zuqc daaih. Mv daaih yaac weic mbuo benx jiu-baang norm guanh naaic mbuo haiz oix zuqc daaih. Nor mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh zien-zien hnangv haaix nor gorngv taux oc, bun mbuo hiuv taux gorngv zoux leiz-baaix nyei eix leiz oc. Mbuo buatc Hipv^lu Sou hnangv haaix nor gorngv, mienh muoz-doic. Mbuo doqc deix Hipv^lu Sou mangc gaax. Hipv^lu Sou oc, 10 zaang 25 yiemc, yiem naaiv ninh gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor, daaux nzuonx zuqc laanh, daaux nzuonx laanh oix zuqc kuinx laanh oc. Ninh gorngv mangc gaax yie naaiv doqc zuqc oc. Kuinx laanh weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siepv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Laanh zuqc kuinx laanh mbuo daaih naaiv gu'nyuoz naaiv, se gorngv mbuo buatc mienh muoz-doic daaih naaiv mbuo haih hneiv nyei oc. Mbuo buatc gauv ni fai gauv sou ni mbuo buatc ninh daaih jienv nyei, mbuo yaac hneiv nyei. Buatc oc mbuo nyei guoqv loz-gaeng doic, hnangv naaiv mbuo dongh deix mbuo yietc zungv naaiv mbuo daaih taux naaiv mbuo haih hneiv nyei. Weic zuqc mbuo nziaauc doic, mbuo loz-gaeng doic, mbuo cien mbuo nyei ceqv, mbuo nyei jiu-baang doic naaiv daaih yietc zungv daaih mbuo hnangv a'hneiv nyei yietc zungv, meih yaac a'hneiv yie, yie yaac a'hneiv meih fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo daaih gapv zunv naaiv laanh huin laanh. Yie tov bun norm gong mbuo mienh muoz doic, jiu-baang doic zoux, mienh muoz doic. Bun norm homework mbuo zoux, mienh muoz doic, yiem biauv nyei gong. Gaengh bun jiex baac ih hnoi yie tov bun norm gong mbuo zoux. Yiem naaiv mingh mbuo nyei maaih wuov, Janx-Laauv waac gorngv วันที่. Ok. Laengz zingh jiex waac. Zien-zien yie ganh qiemx zuqc nyei, mv baac ganh liuc leiz ganh oc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih วันที่, mbuo nyei calendar, calendar naaic, yiem naaiv mingh mbuo tov mbuo mark jienv mbuo calendar gorngv ih hnyangx yie nqaeqv mbu'ziex norm leiz-baaix yie mv daaih. Mbuo yaac haih fiev jienv gorngv out of town. Mbuo haih fiev jienv gorngv out of town. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx haih fiev jienv gorngv, o, yie mv longx fai, yie mingh deic-bung nziaauc fai, yie mingh naaiv mingh wuov, mbuo gorngv duqv nyei. Mbuo fiev jienv mbuo ganh nyei calendar naaic, mbuo mv zuqc bun haaix dauh buatc, mbuo yaac mv zuqc bun haaix dauh hiuv taux gorngv yie ih hnyangx nqaeqv mbu'ziex norm leiz-baaix yie mv mingh ceng Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc bun mienh buatc. Mv baac taux dorng dauh dorng mueiz taux hnyangx jomc nyei ziangh hoc, mbuo New Year Eve, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, yie ih hnyangx yie oix dorh jienv mingh naaic New Year Eve naaic, yie oix gorngv bun taux dongh wuov daaih naaic nyei mienh caux jienv mangc gorngv, o, yie ih hnyangx yie caa zuqc biaa norm leiz-baaix yie mv duqv mingh ceng Tin-Hungh. Ni mbuo maaih mbu'ziex norm mbuo mv duqv ceng Tin-Hungh. Yie maaih i norm yie mv duqv daaih ceng Tin-Hungh. 52 norm อาทิตย์, 12 hlaax nyieqc. Yie maaih, yie nqaeqv zuqc mbu'ziex norm อาทิตย์ mv daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo oix gorngv naaic gorngv yie naaic duqv. Se gorngv mbuo mv oix gorngv, mbuo ganh hiuv duqv aqv. Mbuo nqaeqv camv nqaeqv zoqc mv benx haaix nyungc. Mv baac zoux norm homework bun mbuo ganh hiuv duqv taux mbuo ganh nqaeqv mbu'ziex norm leiz-baaix. Mv zeiz gorngv aapv oc. Se gorngv mbuo eix duqv mbuo hnangv nor an jienv, fiev jienv mbuo calendar naaic mbuo ganh hiuv gorngv yie nqaeqv mbu'ziex nzunc. Naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv zoux leiz-baaix. Mbuo zuqc juangc jienv ceng Tin-Hungh laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Meih buatc yie, mbuo yaac a'hneiv nyei, yie buatc mbuo yaac a'hneiv nyei. Naaiv mbuo laanh kuinx laanh, laanh a'hneiv doic yiem jiu-baang gu'nyuoz, laanh oix tengx laanh, jorm hnyouv jiex daaih. Se gorngv mbuo mv daaih, yie haiz hnyouv namx oc. Mbuo mv buatc yie ih hnoi mv daaih, mbuo yaac hnyouv namx nyei. Hnangv nyei sieqv dorn naaic, ih hnoi janx paaix liuz ninh zaux maiv haih daaih oc. Mv dauh mienh muoz doic mbuo mv buatc mbuo yaac naaic, weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo cingx daaih naaic taux ninh. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo jiu-baang doic, meih buatc yie mv daaih, meih yaac jangx duqv nyei. Yie buatc meih mv daaih, yie yaac jangx duqv nyei. Hnamv doic mbuo zungv daaih gapv zunv weic ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux norm homework oc ih hnyangx, mienh muoz doic, mbenc jienv. Mangc gaax taux dieh hnoi mbuo New Year Eve wuov, mangc gaax mbuo haaix dauh gorngv, o, yie cuotv mingh gorngv taux yie ih hnyangx nqaeqv mbu'ziex norm gunv gorngv, se gorngv yie buatc gorngv benx haaix nyungc, mienh muoz doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo mangc yiemc Hipv^lu Sou fih hnangv nyei mbuo buatc. Hipv^lu Sou da'faam zaang oc, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou, mbuo buatc da'faam zaang Hipv^lu Sou. Liuz nor mbuo buatc yiem naaiv ninh gorngv taux nyei da'faam zaang 13 yiemc Hipv^lu Sou ninh gorngv taux yiem mv deix Ging-Sou ninh gorngv, gapv zunv se weic longc Singx Lingh kuinx laanh kuinx laanh. Ninh gorngv hnangv nor laanh kuinx laanh. Mbuo buatc yiem da'faam zaang 13 yiemc taux 14 yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv 13 taux 14, meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Da'faanh corc maaih ih hnoi, ninh gorngv corc maaih ih hnoi, dongh ih hnoi oc, mienh heuc Ih hnoi nyei hnoi weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz oc. Ninh gorngv nduov ninh nyei hnyouv lunc oc. Ninh gorngv mbuo ba'dan buatc naaiv 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo jiez gorn sienx oc, mbuo kov sienx jienv nor mbuo haih jorm hnyouv nyei. Mbuo yaac a'hneiv mingh ceng Tin-Hungh nyei, mbuo a'hneiv buatc jiu-baang doic, mbuo a'hneiv heuc doic lorz doic. Meih heuc yie nor, ih hnoi njang hnoi meih longx nyei fai? Mbuo lorz doic, yie yaac longx nyei, nyungc meih ni mbuo yietc zungv laanh lorz laanh, laanh kuinx laanh hnangv nor. Maaih deix mbuo jiu-baang doic yie ganh yie yaac tov zuiz mv kang. Maaih deix ziangh hoc yie yaac mv heuc taux mbuo, mbuo yaac mv heuc taux yie fih hnangv nyei. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor kuinx doic. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo lorz doic camv deix. Ninh gorngv weic zuqc mbuo laanh kuinx laanh fai ih hnoi gorngv yie maaih ih hnoi, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi yie corc maaih nyei hnoi njang hnoi nyei fai mv maaih yie mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh ganh hiuv. Weic zuqc deix Ging-Sou ninh gorngv se gorngv meih hiuv duqv maaih ih hnoi nor, meih nqongh lorz aqv, lorz meih nyei doic, yuoqc meih nyei doic, kuinx meih nyei doic, taux gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo ganh nyei doic. Yie mv hiuv duqv gorngv njang hnoi yie corc maaih norm hnoi fai mv maaih, yie mv hiuv. Dongh deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Mbuo ceng Tin-Hungh se weic hnangv naaiv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo maaih norm, dieh norm Sunday fai? Mbuo haaix dauh hiuv duqv gorngv, o, yie dieh norm ti yie corc maaih norm Sunday oc fai mbu'ziex norm mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv norm Sunday se mv nyei Sunday aqv. Mv nyei Sunday se daaih yie ceng Tin-Hungh nyei Sunday, yie daaih ceng Tin-Hungh. Naaiv deix Ging-Sou se dongh norm mienh leiz mienh muoz-doic. Hnangv nor ninh gorngv taux muonc nyei bun mbuo oc, mbuo mangc taux loz-hnoi oc, loz-hnoi nyei ceng Tin-Hungh hnangv nor ceng. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou, mbuo buatc Gong-Zoh Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc, yiem naaiv da'nyeic zaang 42 yiemc, mbuo buatc zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic hnangv nor zoux oc. Zinh ndaangc jiu-baang doic ninh a'hneiv doic, gapv zunv doic hnoi-hnoi njien-youh nyei juangc jienv yiem oc. Hnangv zanc nor mbuo mangc yiem naaiv ninh gorngv, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux nyei leiz, yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov nyanc oc. Mbuo mangc zinh ndaangc nyei jiu-baang hnangv nor. Yietc zungv ninh mbuo taux leiz-baaix hnoi ninh mbuo muangx gong-zoh njaaux nyei waac yietc zungv naaic, mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo yiem gorn daaih doqc mingh, yiem 40 yiemc fai doqc jienv mingh, 3000 nyei jiu-baang naaic dongh norm ziangh hoc naaic. Jiex wuom nyei leiz hnoi maaih 3000 dauh mienh jiex wuom nyei leiz, dongh maiv jiex ndaangc wuov deix maiv duqv mbu'ziex zong. 3000 naaic nzengc, mv baac buo biei cin mbuo hiuv. Liuz yietc zungv taux leiz-baaix hnoi gapv zunv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnangv maaih 3000 nyei fai? Se gorngv mbuo maaih 3000 nyei naaiv muangx Tin-Hungh waac naaic gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo yaac mv maaih jaa tengx mbuo jaa qiex nyei ga'naaiv yaac mv maaih, mv baac se tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh haih muangx maiv haiz benx nor yaac tov mbuo naaic yaac duqv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou tengx mbuo haih hiuv duqv gorngv loz-buoqc zaangc caux siang-buoqc zaangc nyei jauv lengc mi'aqv. Mbuo yietc zungv mbuo guangc mbuo loz-buoqc zaangc daaih zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh benx mbuo nyei siang-buoqc zaangc nyei jauv. Loz nyei mbuo zuqc guangc, zuqc guangc nzengc mingh, cingx daaih mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yiem wuov mbuonx mangc jienv mbuo, yiem wuov mbuonx dau mbuo. Liuz yiem naaiv deix maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic taux Tin-Hungh, ninh gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu maaih jiu tong doic gauh longx jiex. Ninh gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih naaiv yietc nyungc, mbuo daaih naaiv weic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo juangc jienv baaux nzung, juangc jienv maeqv njuov nyanc, caux Tin-Hungh maaih jiu tong doic. Yiem naaiv ninh gorngv maiv guangc guenx gapv zunv zoux leiz-baaix hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Mbuo maiv deix guangc guenx nyei mienh, mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix gauh longx jiex loz. Ninh gorngv laanh yaac gapv zunv kuinx laanh yiem Yesu nyei nza'hmien. Laanh gapv zunv kuinx laanh yiem Yesu nyei nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm hitv mbuo zoix buangh jiex, mienh muoz-doic mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oix loz zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ih hnoi meih nyei waac duqv njaaux yie mbuo, mbuox yie mbuo, yie mbuo nyei loz-buoqc zaangc nyei jauv, hnangv I^saa^laa^en loz-buoqc zaangc nyei jauv nor, goiv hnyouv sienx meih, yie mbuo duqv goiv hnyouv sienx meih daaih. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo guangc yie mbuo loz-buoqc zaangc nyei jauv za'gengh guangc duqv ceng, dongh yie mbuo maaih naanc zingh kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, meih yiem wuov lungh dau taux yie mbuo daux gaux nyei waac, tov taux yie mbuo, dongh yie mbuo tov nyei waac. Meih Ziouv Tin-Hungh yiem wuov mbuonx mangc jienv yie mbuo, yiem gu'nguaaic lungh mangc jienv yie mbuo. Dongh naanc nyei ziangh hoc, meih oix zorqv yie mbuo hniev nyei ga'naaiv zorqv njiec. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh mv deix waac. Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv korv-lienh yie mbuo jiu-baang. Dongh haaix norm dorngx yie mbuo sienx mv taux deix, tov meih Ziouv Yesu tengx yie mbuo sienx taux. Dongh haaix norm dorngx yie mbuo mv mengh baeqc deix, tov meih Ziouv Yesu tengx yie mbuo mengh baeqc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun deix jiu-baang doic jangx jienv meih Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.